Þrír létust og tveir slösuðust alvarlega þegar flugvél brotlenti við flugvöllinn í Múlakoti í Fljótshlíð í gærkvöld. Flugmaðurinn var við snertilendingar skömmu fyrir slysið. 10 sækjast eftir því að verða formaður breska íhaldsflokksins og þar með næsti forsætisráðherra Bretlands. Í hópnum eru 8 karlar og 2 konur. Hatursfullum ummælum hefur rignt yfir Íslendinga á samfélagsmiðlum vegna meintrar slæmrar meðferðar á tyrkneska landsliðinu í Leifsstöð í gær. Tyrkneskt stjórnvöld óskuðu eftir skýringu frá íslenskum stjórnvöldum. Sérstakir lestarvagnar sem eru eingöngu ætlaðir konum standa nú til boða á háanna tíma í Tókýó. Tilgangurinn er að forða konum frá kynferðislegri áreitni borð í lestum. Það er mjög flókið að læra ítalskan söngtesta, segir stúlka sem er að fara með 2 barnakórum til Ítalíu söngferðalag, lög á ítölsku, spænsku og íslensku eru á efnisgráni. Gott kvöld. Þrír létust þegar flugvél brotlenti við Múlakoti Fljótshlíð í gærkvöldi. Fólki var úrskurðað látið á vettvangi. 5 voru í vélinni en 2 slösuðust alvarlega. Laust eftir klukkan 8:30 í gærkvöld barst tilkynning flugslys hérna nálægt við flugvöllinn við Múlakoti Fljótshlíð. Fjölmennt lið lögreglu, slökkviliðs og viðbragðsaðila ásamt þyrlum Landhelgisgæslunnar komu hingað á staðinn. Flugvélin hafði verið í snertilendingum á flugvellinum rétt áður en slysið varð og talið að hún hafi verið að koma inn til lendingar. 5 voru í vélinni og var þrennt úrskurðað látið á vettvangi, 2 karlar og 1 kona, en 2 send með þyrlum á Landspítalann, alvarlega slösuð. Samkvæmt upplýsingum frá lögreglu líðan þeirra stöðug. Rannsóknarnefnd samgönguslysa kom einnig strax á vettvang og gekk rannsókn vel að sögn stjórnanda. Rannsókn á vettvangi lauk klukkan 5:30 í nótt og á 10. tímanum í morgun var flakið flutt í flugskýli rannsóknarnefndarinnar til frekari skoðunar. Næstu skref eru þau að nú byrjar í svokölluð frumrannsókn. Þá fyrir við að safna frekari upplýsingum loftfarið, taka viðtöl og hérna byrja að kíkja á flakið í skýlun okkar. Og síðan í kjölfarið í rauninni leiði rannsóknum bara þangað sem að hérna í átt að því sem gerðist. Já, ég er hérna stödd fyrir utan slökkviliðsstöðin á Hellu og hjá mér er Leifur Bjarki Björnsson, slökkviliðsstjóri. Leifur, þú ert með þeim fyrstu sem kom á vettvangi í gærkvöldi. Hvernig voru aðstæður? Aðstæður voru náttúrulega ekki góð þegar við komum á vettvang. Það eru 2 starfstöðar hjá Brunavarna og Rangárvallasýslu, önnur á Hellu og hin á Hvolsvelli og Hvolsvallastöðin er nær slysinu og þeir koma fyrstir að slökkviliðinu og þegar þeir koma að þá loga dæmis öðrum vang vélarinnar sem þeir slökkva og svo er bara farið í að tryggja vettvang eins og hægt er. Þetta er svona óstöðugu vettvangur í rauninni og þegar það er komið að þá er hafist handa við að ná fólkin út úr vélinni. Hvernig gekk það? Það gekk í sjálfu sem mjög vel en þetta er þetta mjög erfiðar aðstæður. Ekki það við sem að fást við svona mjög oft og þeir sem tók þetta svolítið tíma áttu svo í hvernig við gerum þetta en svo það bara tekið ráð og fórum við bara út í það að klippa og svaga í sundur hluta í vélinni til þess að koma að staði. Lítið pláss. Þú nefndir að það var velur, eldur segi í vængvílarinnar. Var mikill eldur og hvernig gekk að slökka? Það var ekki mikill eldur. Við náðum að slökka þetta með hérna, slökkutækjum. Og svo var bara allt umhverfisvélina tryggt með fróðu, tilbúinu með hana. Svo sem vissum ekkit hvort það myndi blossa upp aftur og það var brunavægt hérna langt frá myndi nóttu. Já. Nú er þetta lítið samfélag, er mönnum brugðið? Já, þetta er ekki algengt og hérna þetta er fólki er brugðið, já, þetta var hörmulegt slys sem var þannig er. Takk fyrir þetta Leifur og ég ætla að láta þetta gott hérna frá Helli. Takk fyrir þetta Milla Ósk og Leifur og við förum út í heim næst í nú í kvöld varð ljóst hvaða 10 frambjóðendur freista þess að verða næsti formaður breska íhaldsflokksins og þar með forsætisráðherra Bretlands.
Á fimmtudag greiða allir þingmenn flokksins atkvæði um frambjóðuna 10 og þeir sem fá færri en 17 atkvæði heltast úr lestinni. Í hópnum eru 8 karlar og 2 konur. 5 þeirra eru ráðherrar í ríkisstjórn Theresu May og 5 fyrrverandi ráðherrar. Í síðari flokknum eru meðal annars Andrea Leadsom sem laut í lægra haldi fyrir May í síðasta formannskjöri og Boris Johnson sem er á mörgum talin sigurstranglegastur. So far, we have seen a race where Boris Johnson is becoming more and more likely to win. That is the perception. He's getting more and more MPs, and it is Boris Johnson against the rest is the way I would define that race. Tyrknesk stjórnvöld óskuðu í dag eftir skýringum frá íslenskum stjórnvöldum á meintum töfum á Keflavíkurflugvelli þegar tyrkneska karlalandsliði í fótbolta kom til landsins. Mikilla reiði gætir í Tyrklandi í garð Íslendinga. Hatursfullum ummælum hefur rignt yfir Íslendinga á samfélagsmiðlum. Málið í raun tvíþætt. Annars vegar höfðu tyrknesk stjórnvöld óskað eftir því að liðið fengi flýtimeðferð í vegabréfaskoðun og öryggisleit. Og hins vegar vakti það mikla reiði þegar maður, sem síðar kom í ljósa, belgískur, ótaði uppþvottabursta leikmönnum liðsins. 3 saatir orada bekliyoruz. Bizi almadılar. Herkesin çantasını aldılar. Herkesin kremlerini, herkesin çantasını alıyorlar. Tekrar geçiyorlar. 6,5 saat uçtuk. 3 saatte bekliyoruz orada. Hatta hala arkadaşlarımız gelemedi yani. Fljótlega blönduðu tyrkneskir ráðamenn sér í málið. Þar á meðal utanríkisráðherrann sem sagði meðferðina á landsliðinu vera óásættanlega. Upplýsingafulltrúi Isavia segir að flugvöllurinn sem tyrkneska liðið flaug frá sé ekki hluti af skilgreindu öryggisvæði ESB og EES og Isavia hafi því verið skylt að gera öryggisleit. Í öryggisleit þá náttúrulega beðið það að raftæki og mögulega þá ílát með vökva séu tekin upp við öryggisleitina. Í einhverjum tilvikum þá var það ekki gert og þá þurfti að leita í töskum og það var gert. Þannig að öryggisleitin tók einhverjar mínútur meira en ætla mátti. Þá ber leikmönnum og Isavia ekki saman það hversu langan tíma leitin tók. Heildarferlið frá því að vélin kemur í stæði á flugvöllunum og þar til að síðasti aðili í hópnum að fara í gegnum tollahliðið, það voru rétt 80 mínútur. Utanríkisráðuneytinu barst erindi frá tyrkneskum stjórnvöldum þar sem óskað var skýringa. Ráðuneytið áréttar að eftirlit hafi verið í samræmi við hefðbundið verklag og beiðni flýtimeðferð hafi komið of seint. Þessu hafa Tyrkir vísað á bug og segja beiðnina hafa borist á fimmtudag. Bjarni Benediktsson, fjármálaráðherra, tjáði sig málið á Twitter og fékk þar mikil viðbrögð frá reiðum aðdáendum tyrkneska liðsins. Það sama má segja þessa færslu á Facebook síðu KSI, þar sem hátt í 5.000 ummæli hafa verið rituð. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu voru einnig fjölmörg ummæli sem ekki komist í gegnum síu sem lokar á ógeðfellt orðalag. Það þó vert að taka fram að Tyrkir eru yfir 80 milljónir og því ekki hægt að segja að ummælin komi frá stórum hluta þjóðarinnar. Og við þetta að bæta vefur Isavia þar sem birtar eru upplýsingar allt íslenskt áætlunarflug lá niðri í rúma 2 tíma í dag vegna 12 árása. Guðjón Helgason upplýsingafulltrúi Isavia vildi ekki fullyrða í samtali fréttastofu árásin tengdist komu tyrkneska landsliðsins en segir að tímasetningin veki athygli. Borgaryfirvöld í Tókýó bjóða nú sérstaka lestarvagna fyrir konur til að reyna að koma í veg fyrir kynferðislega áreitni. Meiri hluti ungra kvenna í Japan hefur orðið fyrir áreitni í almenningssamgöngum. Í Tókýó búa 13 milljónir og hún ein fjölmennasta borg heims. Almenningssamgöngur á borð við lestir eru mikið notaðar á borgarbúu. Ekki allir nýta almenningssamgöngur einungis til að komast á milli staða. Kynferðislega áreitni verulega útbreitt vandamál í landinu. Borgaryfirvöld hafa reynt að stemma stigu við áreitninni meðal annars með því að bjóða upp á smáforrit í síma þar sem hægt að láta lögreglu vita. En smáforriti virðist ekki duga til, svo nú búið upp á sérstakar lestarvagna sem eingöngu eru ætlaðir konum á háannatímum. Því vandamálið telst útbreitt. Þar að tværa hverjum 3 konum á aldrinum 20 til 40 ára hafi einhver tíman verið áreittar kynferðislega í almenningssamgöngum í Japan. Það
Hóteleigandi í Breiðdal segir sumarið lofa góðu og þrátt fyrir fall WOW Air telur hann ekki tilefni til svartsýni í ferðaþjónustu á Austurlandi til lengri tíma. Lækkun krónunnar sé þegar farin að auðvelda heildsölu á ferðum til Íslands fram í tíman. Í staðarborg í Breiðdal rekið 32 herbergja hótel í gömlum heimavistarskóla. Þangað væntanlegur 50 manna hópur í gistingu og mat og Arnór Stefánsson, hótelstjóri, farin að kynda undir pottunum. Þó Breiðdalur sé langt frá Keflavíkurflugvelli, finnast áhrif af falli WOW Air. Ég sé núna svolítið breytingu á þjóðerninu og ég var að sjá fólk hérna frá löndum sem að maður hafði aldrei séð áður eins og frá Suður-Ameríku, Karabíska hafinu, Mið-Ameríku, Mexíko og hluta Bandaríkjana og þetta var náttúrulega gegnum WOW Air, mest allt held ég. Þrátt fyrir þetta sér hann ekki fram á fækkun núna. Hún hafi verið í fyrra þegar færri fór út á land og gestum fækkaði fimmtung. Það sé að ganga til baka og í apríl og maí hafi verið 10% aukning. Held jafnvel að þetta verið betra sumar heldur en fyrir að hjá mér allavegna. En svo eru aðrir sem eru mjög svartsýni og eru ekki sátti við það sem er að koma í sumar. Það færra af þessum ódýru túristum sem að að leita af ódýrustu gistingunni og ég held að það eftir að koma svolítið niður á þeim sem eru með heimagistingu og eru með Airbnb. Hóteleigendur á Austurlandi hafa misjafnasögu að segja, vorið hafa verið gott, en það eftir að koma í ljós hvernig ferðaskrifstofum gangi í sumar að fylla í frátekin herbergi fyrir hópa. Sumarið annað tími og harkið meira á veturna og þar mikil óvissa. Kínverjarnir voru að koma hérna á veturnar og fólk sem var kannski í háskóla í Bandaríkjunum eða í Evrópu í jóla jól og áramótin. Þetta var mest að koma í gegnum WOW Air. Og þar eigum eftir að sjá hvað gerist í vetur. Þótt Isavia spái næstum 17% af fækkun ferðamanna frá því fyrra, má líka horfa lengra aftur. Spáin nú gerir ráð fyrir að ferðamenn í ár verði 9% fleiri en þeir voru árið 2016, sem einu sinni þótti gott í ferðaþjónustu. Arnór telur ákveðin jákvæð tekn á lofti líka. Á annað við þá krónan að hjálpa okkur núna með sem sagt, fyrir ferðaheildsalana erlendis, upp á að selja í þessar hópferðir á næstu árum, þá var ég að tala 2020 og 2021 og við erum að vona að það skili sér. Stendur að því að byggðar verði nokkur hundru íbúðir á nýjum þéttingarsvæðum á Akureyri á allra næstu árum. Búfesti hyggst byggja íbúðakjarna fyrir eldri borgara austan Krossanesbrautar. Undanfarin ár hefur verið byggt til suður svo nýtt húsnæði að mestu í Naustahverfi og í Hagahverfi sem í byggingu. Í aðalskipulagi til 2030 önnur stefna mörkuð og gert ráð fyrir 1000 íbúðum með þéttingu byggðar. Þar má nefna Miðbæinn, nokkra staði og Oddeyri og svo Kotárborgir sem eru á þróunarstigi og ólíklegt að nokkuð verið byggt þar í náinni framtíð. Undirbúningur lengra kominn á tveimur svæðum og getur framkvæmdir hafist innan tíðar. Hér í Skarðshlíð fyrir neðan íþróttasvæði Þórs verða byggð parhús og fjölbýlishús, alls 70 íbúðir og þegar búið að úthluta nokkrum lóðum. Þá stefnan að byggja alltaf 300 íbúðir hér við Krossanesbraut á nokkrum svæðum samkvæmt deiliskipulagi sem langt komið. Húsnæði samvinnufélagið Búfesti fékk heimild hjá bænum til að gera tillögu að nýtingu á hluta svæðisins í samvinnu við Faktabygg í Noregi. Hún sem sagt gerir ráð fyrir því að hér verði byggðar alltaf 140 íbúðir plus mínus á þessu svæði í litlum fjölbýlshúsum annars vegar og raðhúsum og parhúsum hins vegar. 60 ára og eldri hefðu forgang að stórum hluta og tekur hönnun mið af því. Það á jafnframt gert ráð fyrir því að í svona kjarna verði auðvelt að byggja þjónustu og koma með þjónustu fyrir þann hóp sem að kýs að sækja sér einhverja þjónustu á vegum bæjarfélagsins. Stefna bæjarins að auka hlut óhagnaða drifuna félaga. Bjarg íbúðafélag sem hyggst byggja 75 íbúðir fyrir tekjulága hóf framkvæmdir í Hagahverfi í síðustu viku. Benedikt bjart síðan á að tillögur þeirra nýtt Holtahverfi náu fram að ganga. Ef að það tekst að klára skipulagsvinnuna á vettvangi bæjarins og staðfesta þetta skipulag á árinu 2019, þá myndu fyrstu framkvæmdir líta dagsins ljós á árinu 2020. Tölvuleikjaspilarar allan heim fylgjast vel með árlegri leikjaráðstefnu sem nú haldin í 20. Sinn í Los Angeles í Bandaríkjunum. Talið að 2 milljarðar jarðarbúa spili tölvuleiki reglulega. Please welcome Keanu Reeves. Bandaríski leikarinn Keanu Reeves tók þátt í kynningu á fyrirhugum nýjungum fyrirtækisins Microsoft í gær. Kynningin fór fram á árlegri tölvuleikjahátíð E3 í Los Angeles sem haldin hefur verið í 2 áratugi.
Hana sækja tugir þúsunda áhugasamra tölvuleikjaspilara sem vilja fylgjast vel með því sem væntanlegt í þessum geira. Eins og gefur að skilja hafa orðið umtalsverðar breytingar á tölvum og tölvuleikjum á þessum 20 árum og loforð Microsoft að svo verði áfram með nýri leikjatölvu sem ber heitið Project Scarlett. Project Scarlett á að leysa Xbox One leikjatölvuna á hólmi og verður í raun fjórum sinnum öflugri. Hún kemur á marka á næsta ári og á að vera boðberi nýra framtíðarmöguleika í tölvuleikjum sé eitthvað að marka kynningu Microsoft. Lofvörðinu möguleika nýju leikjatölunar eru margt lík framtíðasýn fyrirtækisinn Sony sem kynnti á dögunum væntanlega PlayStation 5 leikjatölvu. Sony tekur hins vegar í fyrsta sinn ekki þátt í áðurnefndri tölvuleikjahátíð. Það gerir Nintendo hins vegar og verða nýjungar frá þeim kynntar á ráðstefnunni á morgun. Allra fregna nýjungar beðið með eftirvæntingu á ráðstefnunni en fjöldi þeirra sem spila tölvuleiki hefur aukist mikið í 20 ára sögu hennar. Í kynningrefni fyrir hátíðina kemur fram að talið að 2 milljarðar jarðarbúa spili tölvuleiki reglulega. Borðeyri eins og gluggi inn í fortíðina, segir sagfræðingur. Hann vonast til að nýtt verndarsvæði í byggð á Borðeyri verði lyftistöng fyrir þorpið. Íbúð á Borðeyri segist oft hafa velti fyrir sér hvernig varðar áður fyrr, núna sé allt svo dautt. Borðeyri við Hrútafjörð lætur lítið yfir sér, en það hefur ekki alltaf verið þannig. Þetta var stærsti og mikilvægasti verslunastaðurinn hér á tímabili, talaði þetta sem höfuðborg þriggja sýslna, hingað komu menn þúsundum saman á kauptíð til þess að stunda hér viðskipti þannig að þetta var blómlegur lifandi bær, en hann hefur sam og ekkert breyst í meir en hálfa öld, þannig að þetta er svona svolítið eins og gluggi inn í fortíðina. Fólki hefur fækkað og nú Borðeyri eitt fámennasta þorp landsins með 10 íbúa. Margt sem hefur hætt, margt sem er farið, breyst starfsmenn, skólinn farin, kaupfélagið farið, það er einnig nægt eftir. Hluti Borðeyrar hefur nú verið samþykktur sem verndarsvæði í byggð, 10 hús og þeirra á meðal Ríshúsið sem elsta húsið við Húnaflóa, byggt 1862. Þá eru ákveðin takmörk á því hvað megi gera til þess að breyta landslæginu og umhverfinu, húsunum, götunum og svo framvegis og það verði að taka mið af svona menningarsögulegu gildi svæðisins. Mér finnst það mjög áhugavert, mjög spennandi að sveitafélagið það tekið það ákvörðin að byrja á Borðeyri. Ég átt hort út stóðugleikann og spáði hvernig þetta var hérna áður fyrir sko. Ég minnst allt svo dautt núna. Vilhelm vonast til að verndarsvæðið getur einst hvatning fyrir sveitafélagið og íbúa Borðeyrar til að kynna svæðið sem sögulega merkilegt. Það eru ákveðnar hömlur sem að fylgja þessu en þær eru mun lítilvægari heldur en kostirnir og tækifærin sem felast í því. Ég fann ekki betur en að heimamenn væru mjög ánægðir með þessa hugmynd að hér ætti að svona lyfta undir þennan fallega bæ sem að hefur svona munað fífilsinn fegurri og sýna honum kannski þá virðingu sem okkur finnst hann eiga skilið. Það er dálítið erfitt að læra texta á ítölsku, segir stúlka sem syngur með unglingakór Hafnarfjarðar. Kórinn og stúlknakór Seljakirkju eru á leið í viku söngferðalag Ítalíu. Alls fer 41 barn í kórferðalagið. Helmingurna þessum fríða hópi nemendur í Seljaskóla. Mikla skemmdir eru þá skólanum í eldsvoða fyrir mánuði. Þá mistu nokkrir bekkir kennslustofu sínar, þeirra meðal 5 stelpur í kórnum sem eru í 7. bekk. Kennslan færðist í Seljakirkju. Við þurfum ekkert að fara heim sko þegar við erum búin í skólanum. Já. Þið bara gistið hérna? Já. Hvernig líst þér á að fara í þetta ferðalag með kórnum? Ég bara mjög spennt og þvist gleð. Þetta bara mjög spennandi og eitthvað. Það var fyrsta ferðalag með kórnum sem ég að fara í. Það bara gaman. Mjög vel, ég mjög spennt. Hvernig hérna ennum búið að vera að æfa fyrir þetta ferðalag? Það bara að vera gaman. Líka smá erfitt en alveg gaman. Og er þetta svona skemmtileg lög sem eru að syngja? Já, það eru fín. Alls eru 18 lög á efniskráni bæði í íslensku og erlend. Við syngjum kantar, held ég það heiti, já. Og síðan syngjum við Doremi úr myndinni sem heitir The Sound of Music, nefnum hvað á ítölsku. Þeir eru fara að syngja á ítölsku? Já, bara þetta eina var svona. Og er það ekkert erfitt að læra textan þá? Jú,
það er bara mjög flókið. Og ítalska er ekki eina framandi tungumáli því börnin syngja líka á spænsku. Getur þú sagt eitthvað við mjög ítalsku? Nei. Eða Theodór, er of mikið að tala hitabylgju? Er maður þá komið sólsting? Já, þessi hitabylgja, meinta hitabylgja, hún, jú, það verður vissilega hlýtt hjá okkur. Hvenær getum við farið upp í hitabylgju á Íslandi? Er ekki við með miklu lægra heldur en í útlandinu? Og ég heldur við fáum náttúrulega hita hérna yfir 20 stig og kannski á miðvikudag 15 hér sunnarlands 23-25 stig eitthvað svoleiðis en það er náttúrulega gerist nokkuð oft yfir sumarið en það verður hlýtt í okkur næstu daga. En, þá allt land? Já, sérstaklega hér á vestrænum til landsins. Ég inni með kortina sem sýnir inni hvernig það að hlýna hjá okkur næstu daga og það hérna... Já, það fór ekki í loftið, en það er þessi meinta hitabylgja, hún heldur sig að mestu liti hér fyrir vestan land og er ekki jafn hlý og hún var í kortunum fyrir nokkrum dögum, en vissulega, eins og ég sagði það, það verður hlýtt. Og þá hérna, löndi sunnanvert eða hérna? Já, fyrstarlegast hér sunnan og suðaustanlands og á miðvikudaginn gæti hittin líka farið yfir 20 stig fyrir norðan. Já, einmitt. Kæra þakki fyrir þetta. Þú færir yfir þetta allt saman miklu betur á eftir og sýnum þá kannski kortið sem ætlar að sýna okkur. En eins og framkom fyrr í fréttatímanum er tyrkneska karlalandsliðið í fótbolta mætt hingað til lands og spilar við það íslenska á Laugardalsvelli í undankeppni EM annað kvöld. Aron Einar Gunnarsson landsliðsfyrirliði Íslands gerir ráð fyrir erfiðum leik við Tyrki annað kvöld. Það bendir þó á að Ísland hefur unnið Tyrki í þremur af síðustu fjórum landsleikjum. Þó að við vitum að þetta sé svona nýtt lið. En að gæsa lappa þá hérna, höfum við haft gott tak að þeim og okkur líður vel erum við spilum á móti. Meira um Ísland Tyrkland á samt öðru í íþróttafréttum hér á eftir. Þá ekkert eftir að gera annað en að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Þrír létust, tveir karlar og ein kona og tveir slösuðust alvarlega þegar flugvél brotlenti við flugvöllinn í Múlakoti í Fljótshlíð í gærkvöld. Flugmaðurinn var við snertilendingar skömmu fyrir slysið. Tíu sækjast eftir því að verða formaður breska íhaldsflokksins og þar með næsti forsætisráðherra Bretlands í hópnum eru 8 karlar og 2 konur. Hatursfullum ummælum hefur rignt yfir Íslendinga á samfélagsmiðlum vegna meintra slæmrar meðferðar á tyrkneska landsliðinu í Leifsstöð í gær. Tyrknesk stjórnvöld óskuðu eftir skýringu frá íslenskum stjórnvöldum. Sérstakir lestarvagnar sem eru eingöngu ætlaðir konum standa nú til boða á háanna tíma í Tókýó. Tilgangurinn er að forða konum frá kynferðislegri áreitni um borð í lestum. Þessum fréttatíma lokið næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 og alltaf á ru.is. Takk fyrir samfylgdina um helgina og hafið það gott.